Beth yw Atsain? Creuwyd Cronfa Atsain gan Anthem i fynd i'r afael a rhwystrau i gerddoriaeth i bobl ifanc yng Nghymru ac yn ogystal â chefnogi rhydwaith ymarfer a fydd yn gyfle i rannu gwybodaeth a meithrin yr arfer o gydweithio. Ein meysydd blaenoriaeth presennol yw ariannu y blynyddoedd cynnar. Pobl ifanc yn abal, gall prosiectau y byddwn yn ceisio eu hariannu gan eis datblygu arferion newydd, archwilio offerynnau ar gyfer cerddorion yn abal a datblygu llwybrau dilyniant ar draws y grwpiau oedran. Pobl ifanc sy'n cymryd rhan mewn cherddoriaeth sy'n wynebu rhwystrau drwy amgylchiadau bywyd, materion daearyddol, hunaniaeth, gefndir neu iaith. Gallaf materion allweddol y mae pobl ifanc yn ei wynebu gynnwys diffyg rhydweithiau, diffyg adnoddau, amddifadaeth economaidd, arwahanrwydd gweledig, mynediad i bobl ifanc o gefndir asiaidd ac ethnig amrywiol, mynediad i bobl ifanc yn y system ofal, mynediad i bobl ifanc a statws fwadur neu fidwr. A ydym yn gymwys i cael cyllid. I fod yn gymwys i cael cyllid, rhaid eich sefydliad fod ag un o strwythurau Llywodraeth Canllawiau a dogfen llywodraethu elusen, cwmni buddiannu cymunedol, sefydliad buddiannu cymunedol, partneriaeth, cwmni cyfyngedig drwy warant, meddu a gyfrif banc yn y Deyrnas Unedig ac yn gallu darparu set o gyfrifon, bod â pholisïau a gweithdrefnau diogelu ac amddiffyn plant perthnasol ar waith, bod yn gweithio yng Nghymru. Beth nad ydym yn ariannu? Sefydliadau addysgol, ysgolion a cholegau, ffïoedd dysgu unigol ar gyfer gwersi offerynnau, prynu offerynnau neu offer ac eithrio fel rhan o brosiect mwy sy'n seiliedig ar weithgarwch. Gweithgareddau cwricwlwm cerddoriaeth i gefnogi cymwysterau tygau neu safon uwch. Siaradwch gyda ni cyn ymgeisio os ydych chi wedi derbyn cyllid youth music yn diweddar a gwaith sy'n cael ei wneud y tu allan i Gymru. Beth yw'r meini praf ar gyfer yr ariannu? Rydym eisiau cefnogi prosiectau sydd wedi nodi bylchau a heriau i bobl ifanc yn y ffyrdd mae nhw'n gallu cael mynediad at gerddoriaeth, sy'n gweithio i chwalu'r rhwystrau hyn. Bydd eich prosiect yn cynnig rhaglen sy'n gysylltiedig â cherddoriaeth i blant neu bobl ifanc sy'n wynebu'r rhwystrau yng Nghymru. Yn cyflawni un neu fwy o feysydd blaenoriaeth Anthem, yn cynnwys cynllun gwerthuso i fyfyrio ar ganlyniadau'r prosiect, yn gweithio mewn partneriaeth a sefydliadau allweddol eraill. Mae mathau o bartneriaeth y byddem yn dymuno eu hariannu'n benodol yn cynnwys gwaith partneriaeth rhwng sectorau, enghraifft rhwng sefydliadau ieuenctid a cherddoriaeth. Mae llais ieuenctid yn golygu pan fod bobl ifanc yn dylanwadu ar sut mae'r prosiect yn cael ei redeg. Enghraifft, drwy wneud penderfyniadau, siapio sesiynau neu ymgymryd ar olau arwain. I gael cynllawiau ac enghreifftiau o arferion gorau o ran datblygu llais ieuenctid cryf, ewch i adnoddau Share the Mic, Youth Music sydd i'w gweld ar ei gwefan, ac yn cyfrannu at gynaliadwyedd y prosiect. Am ba hyd y gall'n prosiect bara? Bydd Atsain yn ariannu prosiectau sy'n para rhwng 6 a 24 mis. Noder bod yn rhaid i dyddiadau dechrau prosiect fod o leiaf 12 wythnos ar ôl dyddiadau cael cyfnod y gronfa. Am faint o swm allan ni wneud cais? Bydd sefydliadau gallu gwneud cais am hyd at 10,000 o bunt, ond rydym yn disgwyl i'r rhan fwyaf o ddyfarniadau fod rhwng 2,000 ac 8,000 bunt. Gofynon i sefydliadau ddangos bod arian cyfatebol ar ffurf arian parod neu mewnwyddau o 10% yn ei le, neu ddangos tystiolaeth gref o weithio mewn partneriaeth yn y prosiect. Sut ydw i'n gwneud cais am arian? Un cam sydd i broses ymgeisio Atsain. Dyma rannau'r broses ymgeisio.
Cyflwynwch eich ffurflen gais, eich cyllideb a'ch dogfennau ategol ar-lein drwy ein porth grantiau erbyn 5 gloch y nos ar y dyddiad cael. Mae'n ffurflen gais yn cynnwys ymryw gwestiynau sydd angen eu hateb, ond bydd gofyn i chi hefyd gyflwyno dogfen Word heb fod yn fwy na 3 ochr A4 a fydd yn cyflwyno atebion i'r cwestiynau allweddol. Gall y wybodaeth hon hefyd gael ei chyflwyno ar ffurf fideo, PowerPoint neu sy'n. Bydd hefyd angen i chi gyflwyno cyllideb ac amryw ddogfennau ategol y gellir eu cyflwyno'r ysgrifenedig yn unig. Caiff eich ffurflen gais ei hasesu gan ein panel a bydd penderfyniad yn cael ei wneud ynglyn ag a yw'n derbyn cyllid neu beidio. Byddwn yn anfon e-bost i roi gwybod i chi am y penderfyniad os nad ydych yn llwyddiannus. Bydd hyn yn cynnwys adborth ar eich cais hefyd. Os byddwch yn llwyddiannus, bydd hyn yn amlinellu'r camau nesaf ynglyn â sut i gytuno i dderbyn eich grant a derbyn eich taliad cyntaf. Sut mae fy mhrosiect yn cael ei asesu? Mae Cronfa Atsain yn eithriadol gystadleuol. Yng Ngwanwyn 2022, tua 3 o sefydliadau a gwnaeth cais i ni a gwnaethom ni ei hariannu. Bydd ein panel asesu yn gwneud penderfyniad ar sail faint o angen sydd am eich gwaith a ffarmol llwyddiannus yn ei barn nhw, fydd y prosiect ar fynd i'r afael a rhwystrau penodol i cherddoriaeth i bobl ifanc. Ein nod yw ariannu amryw iaith mor eang a phosibl o sefydliadau i fynd i'r afael a'r holl rhwystrau gwahanol i cherddoriaeth y mae pobl ifanc yn eich wynebu. Rydym yn ystyried lleoliad, maint, iaith, arddull a chynulleidfaoedd targed y prosiect fel ein bod yn ariannu portffolio cydbwys o sefydliadau.